Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Adda so magmamano agrego anapan nagdaydayaw iti Jerusalem bayat ti piyesta. Napanda ken Felipe at taga Betsaida iti probinsya ti Galilea. Apo kinunada kayat mi kumakitaan ni Jesus. Napan imbaga ni Felipe daytoy ken Andres ket napanda adwa ken Jesus tapno ipakammoda ken kuana. Kinuna ni Jesus kadakwada dimtengen ti oras a maitan-ok ti anak ti tao. Ibagak ti pudno kada kayo, saan nga umado ti maysa a bukel ti trigo no di marigreg iti daga ket matay. Ngem no matay agbunga iti ado. Ti agayat ti biag na mapukaw nanto, ket ti gumura ti biag na dito'y lubong. Sa limet-mitan nanto ti biag nga agnanayon. Ti si asino man nga agserbi kanyak, masapul asuruten nak, tano sa dino ti ayan ko, at dantumet sa diyay ti adipen ko. Ti si asino man nga agserbi kanyak, padayawan to ti ama, ita mariribukak, anyan to ti sawek, kunanto kadi, kunakto kadi, ama ilisin ak kumaiti daytoy nga oras, ngem daytoy ti inayak, tapno lasatek daytoy nga oras ti panagsagaba, o ama, itanok mon tinagan mo. Ket kinuna ti maysa atimek a naggapo sa dilangit, itanok kon ken itanok kon tumanen. Nangeg dagiti tattao nga agtaktak der sa jet itimek, ket impagarup da nagguruod. Kinasao ti maysa nga anghel kinuna ti dadduma, ngem kinuna ni Jesus kadakwada, nagsao dayti atimek, saan agapo kanyak, no diket gapo kada kayo. Itan ti pan nakaukom daytoy alubong, itan ti pan nakaparmek ti agturay iti daytoy alubong. Inton maibayog ak ditoy daga, guyoguyag to nga umay kanyak dagiti amin a tao. Kinunana daytoy a pangipakaam mo no kasano ti ipapatay na. Ti ebanghelyo ti Apo. Di mo ilamatay daytoy nga uyuken tagungar kumamat ti baro nga boses. Nagapo kami di bagyo. Ito nga week nag-updating kami dagi jay papadi nga sangapulo aging gana ti 17 years in the ministry. Siyak ti kalakayanda. Ket nagmayat nga pampanunutan panang palagip nang runa ti tawon mi ke 40 to 49 mangrugi ti 38 dagiti tawon ti midlife crisis kunana dayjay midlife transition actually transition haan lang nga padi ti ag midlife transition oray da kayo hindi nagkurenta kayo ado dagitay bumaro ado ti madlaw mo niya dala ko mano idi kayatam dagitay kolon bangbanglo perfume into no mangrugi kang agkurentan na may mayaton ti efficacent, omega painkiller, may mayaton. Idi uray kas ano bannog mo nga nagbasketball, nagtaray-taray, no agdigos ka na lamiis, kas lakay kayat na. Tatatalo kay kin bumaketan, no agdiso ya danom, kas laka lang makuryente, aray! Transition. Kas lamag kanyami, no ti padi, no hammo nga maimanage dagijay transition ti panagbiag, dangerous, delikado. No, mga maawatan di biyag mo apadi, maapektaran amin tao. Agraman ti ministreaming, kinuray ti bagbagi. Lisod to'y dagitay met babae no daduma. Dahil nga taw-tawunan agbaliw, moody, into no kwan, dapat ditay madepressen, na maawa-awan meaning ti biyag. Santo sumaruno man ti babae, dahil tayo menopausal stage, so di kasla ilisong the clinical psychologist nga nang kakanya mi padi mo ila mayat dagi nga program para kanya tayo tawans nga nadadael mo di may isa nga ubing ko ma no si katinataengan ta in your life dakkel to ti ibunga na dakkel to ti masaklawan na uray kada kami met na may malwadan dakkel to met ti ibunga na dakkel met ti masaklawan na
Dayati ko nagmayat. Nagmayat nga pagpampanunutan ken dakkel at tulong kada kami. Nung gabot na naglamiis di bagyo, agawi dak ja mo makasaon, kastoy mo dati boses ko so nga ja mo bunga pa yung mga tatikwan. Aglalaok ijayan. Nagmaya dito yung ibanghelyo tayo, ipangarig ni Apo Jesus, kunana, masapol ang maregreg ti bunga ti trigo, tapno umado. Trigo ti kanyada, ado ti bunga ti trigo. Datayo di pagay ko mano bilangem, basbasit ti bunga na kanyada trigo at ado bunga naging gana ti sangagasot kunana dayay. Apay nga dayto ti pangarig ni Apo Jesus. Apay nga dayto ti inosar na para iti bagina. Taapay, kas may nga tao uray ni Apo Jesus, idi agkararag, ibantay olibo, anya ti kunana, no mabalbalin Apo, ikatem daytoy apanagsagaba kunana. Ngam no ti pagayatam, iso ti masurot, ay kamasapol nga iso ti masurot. Kani Apo Jesus kunana, masapol nga maibayog ti anak ti tao, isuna, ibagbaga na di bagina. Masapul amatay, tapno maaddaan ti biyag ti lubong. Apay nga kastoy ti pangarig ni Apo Jesus. Una kanya tayo amotay mo ti agmula. No imulam di naganos nga pagay, nga Erik, hanang agbunga. Masapul nga magango, ibilag mo anasayaat, agtinnag, tapno agbunga iti ado. Kapay nga kastoy ti pangarig ni Apo Jesus iti bagina. Ti ibagbaga ni Apo Jesus dito, isuna nga mismo. Kas ano ti bunga na, hantay ma-imagine. Kita ang kas ano kadakkel ti epekto, di ipapatay ni Apo Jesus, santo nagungar. Kas ano ti kadakkel ti impact na iti sa nga lubungan. Ni dalay Michael Jackson, idi kapigsa nga agkanta nga sikat niya, nababa nang, no agkanta idi, no agconcert idi, dagsaan ti nagado nga tao. Kakunana, kaya na nga i-extend ti biyag na babaan ti technology, babaan ti agas, ado ti doktor na, isogarod nga i-freezer and nakada refrigerated ti pagturugan na tapnohan nga agbaliw di kay body cells na disgrasya na tayo mo ilata. At dapat di may sa concert na nga imbaganan sa. Di amuun may sa iso na nga nang ibaga nga napapopulara kun ni Jesus kini Kristo kunana pa yan. Kimbaga na dayjay, ngam di natay, mapukawon iti ki panagkita tayo, dagiti laagan kanta, kin style na ti malagip tayo, ngam ni Apo Jesus sa Bali. Anya tinaaramid kin ni Apo Jesus, idi natay isuna, idi pimusay ni Apo Jesusen, nagungar, dayjay may sa a Jesus. Iso tinagbunga ti ado aging gana ti sanga lubungan na imaldit na iwaras dahi taapan nakatay. Iso nakaraman tayo iti bunyag. Nakaraman tayo iti intero asa nga lubungan. Iso dahi ta nga nagpateg nga ipapatay pan nakailan sa iti cross ta nairaman tayo at tao. Dahi ti kabilag, dahi may sa bunga anatay tapno maaddaan tayo iti biyag. Apay nga naaramid da ito'y ngamin no nga inaramid ni Apo Jesus daytoyan. Nohan na nga inaramid dayto ta natay nagungar latan ay natay latan awan ti kaipapanan na amin nga aramidan tayo. Akas Kristiyano. Next week aramidan tayon. Holy Week kuna tayon. Domingo Ramos aging gana ti rambak pa nagungar ipapatay. Passion, Death and Resurrection kuna tayo. Kaday tangarag lagipan tayo, ramrambakan tayo, papabaruan tayo, tibagbagi tayo, apay nga aramidan tayo, gapuday tamay sa apanag-sakripisyo. Gapuday tamay sa apanangitid itibiyag. Daya tibagbaga na, gapuday panangitid itibiyag nga may sa nga sakripisyo, nagbunga iti hadla nga milyon, bilbilyon nga tao nga naisalakan. Kanumat iti panagbiag tayo, dagiti sakripisyo tayo, dagiti panangitid tayo, tibiyag tayo, di tayo amuno kas ano kadakkel ti impact na. Di tayo amuno kas ano kadakkel ti bunga na. Malagi pula unay, di amang ko nga rod. Iso ti, no da ito nga sakripisyo, no malagip ko di sakripisyo, kasla iso ti umuna nga sumrag, di panunot ko. Anya da nga sakripisyo. Of course, nagsakripisyo da nga nang pakan ka, da kami ata, sang pulo kam garod nga agkakamsat.
Dagtag balay la ni inang ngam ti mapampanunot ko lat tano agawi day di amang nga mapanmakit trabaho. Ngayay adda kalugong na nga day tay anaaw na aramid ti anaaw anna nga kunami hanyo mo ti anna nga. Ngayay ure na pudot unag tudo tay linagad nga kalugong nga anaaw ti ngato na. Kay baba na adda kasla bulsana, packet in English, adda lingka-lingka kunana, adda jeti moskada, adda jeti tabako, adda jeti posporo, ijay unag na kuno, ulukatam da aglukat. Ikas mo. Da kay nga nababa ng kanyo amo da ito itataga barbaryo kami. Kuno sumangpot ni amang ko na pangkuman na kay arado. Agtataray ka mga ubing, apa melaan di kalugong, kitaan mi ijay tilingka-lingka na. Adda latati arami day di amang ko, no napan nakiarado ko ma, no dua di balon nang ajay merienda na nga patupat, haan na nga kanan di maysa. Jirigat nang agar-aradag malwalom, haan na kanan di maysa, apaya, amuna nga adda kami nga tumarayotoy nga, anak na nga mangururay. Di self-sacrifice nga uray, kas ano nga banog na, haan na nga pinanunot para kaniya na, taadda anak na nga tumarayotoy, amuyot tumarayotoy. Kala ko maday adda dayan nga kala ko madji umok ti bilitan kaag ngangangadan nga mangurura di ipakan ni. Kani nga sakripisyo kasla pampanunutak uray tatta. Nagdakkel ti impak na kanyak ta. Dua ti ading kuno daduma isuda pay akin ko kwasyak pay ti maawanan adda nga rod ading mo. Kano mo no sika umuna nga mangan masanutan ka met di ka pay ammo agadi kunan pagsasauda na yan no dete ko ma lima mang katalaklakay ka mabaot ka ta pa yan dimpay ammo ti agadi iso nga kapilitan pagbibingayan mi ngam di nga panangited di biyag tapno agbunga iti ado kada ti pampanunutek nga sakripisyo kada ti pampanunutek nga nagbasit nga sakripisyo ngem ti bunga na nagdakkel nagdilag. Nag-comment tak ijay in-share ni former Governor Grace Padaka. Ta aggayam kami nga roti Facebook. Anya ti kunana napangkanon ang restaurant ijay Isabela tatana. Oray ka handak unay ammo dagiti generation tatan kunana. Handa unay malasinan nga iso naggobernador idi. Ngam napanangan ti restaurant pagamo na di masidag. Haan nga di masidag haan nga daytay crew haan nga daytay para serve. No di agluto ijay kusina. Kakunana kano ni former governor dayta ni Ma'am Grace kunana. Kunana dayjay napan kano nga babae kanya na. Ma'am ammo idi gobernador ka kunana. Aganak jay ka anakak wan anak ti kabsat nansa. Ket kura awan ti pagbayad mi ta marigrigat kami. Kaamano, sumamapan di kapitulyo ko nana, nagado ka nga tao, naglilinnet-lit da ka nababa ng dagam siyak. Kung na dinaam mo no, inya day nga meeting. Ngam napanlata si Melsel day babae na panjasango na. Anya masapol mo aganak day kaanakak, awang pagbayad mi. Pinirmaan na ka no, ingkad di opisina. Adin nun ada day may akin trabaho day opisina. Katatan dinapan ng restaurant, napaadagan ka no, kunana ka no, DJ Ma'am Wen napaganda DJ dawat ko idi gobernadora ka iso nga big bigek nga naimbaga na ni Ma'am Grace bali awang kanyanan ata nayon ti trabaho na dayay kasla awan impact na kanyana ngam jigayam impact kin DJ tao nga nangaramidan na nagdakkel pampanunutan nanton ada aging gana nga unos ti panagbiag na. Kakas mo ti karkarit ni Apo Jesus kanya tayo. Ni Apo Jesus, inted na di biag na, di impact na kanya tayo. Bung, sa nga lubungan. May sakripisyo ti biag. Kas mo, anya matiyaw awis na kanya tayo. Haan tayo mga masapol nga agpakamatay sa tayo agungar, tadi tayo maamu agungar. Malaksit ano kaya yaw. Ha mga masapol nga ito tayo nga dito, agpakamartir tayo nga, agpadungpar tayo takalsadan, tapno madisiplinaan dagitay agmotor wano palapalon nyo mo dagit agmotor ka dito. Idol tayo dyan, norte. Ha mga dayjay, ngam di basit nga sakripisyo, basit nga aramid mo, di mo ammo, nukas ano kadakkel ti impact, kadagiti tattao.
Hindi nga rod, hindi nga rod napangkam nag-retreat ka. Ayan ba napangkam nag-updating, hindi agawid kami. Nanipod, di agsisina kami, pampanunuto ko, nukas anok nga, dagiti na nagkurkurangak, tatapanawon ti Kwaresma, tadyak mo na tong palde promise ko, hangko pa kag nga promise nga haan nga agrais, tanahanak nga agrais ka madimat, at bisikleta kadag ko akma. Anya di pang supapak ko kadagiti nagkurangak tatakwaresma. Iso nga di agawid kami agberbiro ko kas ano ak nga makatulong iti ko. Naglakat tumulong. Nga nagrigat mo no di tao ka gapot mo na nga tumulong ka abuswon na ka. Marinayo na nga detay kaya mo tumulong ngam into narinada nga tumulong ka ka adala tao nga mananggundaway nga madlaw mo nga sa bali ti purpose na detay mananggundaway. Mo iti sao mananggundaway? Oy, mananggundaway. Ngay hangkay mo mananggundaway Nagmayat ti tumulong ngam no marinan ti tao nga mananggundaway maupay mo ta tao tay mulaengan. Kinahamba nga maibagay nga tulungam. Hamo nga adda ti tao nga adda diti usto nga mabalin nga tulungan adda mo diti kasla maupay diri nam ta kasla haan nga maibagay at tulungan. Hindi agawid kami kung kunakon kas ano ak nga tumulong anya ti umuna nga masagang ko mamit ko nga matulungan napang kami managpasya-pasya di SSM awan mo nagatang ko ballpen laeng. Di ko adda nakita nga may nga nataenganan. Agyan janitor pa laeng ijay. Kasi na rin makita mo nga rin sakripisyo na nga tama para anak na, para apo na, kinagmayat nga, normal lang nga kita, balasang, baro, kapigpig saan na, agtrabaho ka dagijay, agidoron ti dadakkel nga basura, nga miso na nataenganin, so rin ko sa balin, ore awan plano ko mga, kwan ka, automatic yari namon nga, manang pag meriendam to. Diyak mga masapol nga ibagan, angam di ka, makitam di lawag, girupa na nga, Daya ka mga iso nga dakkel launay ngam daya ngay marinam daya tulong mo nga daytay kasla ko mamakitam daya panangawat na kasla aglawag daya rupa na. Di mo ajak amo ano nya ti impact na daya pamilya na ngam sigurado ang iso na dakkel hanga daya ti berberuken tayo. Ngam daya may salaeng a single act can save life kunana daya. Di may nga aramid mo nga nasayaat nga naggaputi puso, mabalin nga mangisalakan ti tao. Mabalin nga mangisalakan di pagkakapsot na, mangisalakan di jay pakaupayan na. Mabalin nga di jay may nga aramid mo nga nasaya at nangro na tatakwaresma no ited mo. Mabalin nga maka-inspire kadagiti adong. Haan nga masapol nga kasla ko natayo nga ni Apo Isusen nga masapol nga matay agungar. Wan di jay ti concrete nga inaramid na ngam ti inaldaw-aldaw. Mabalin tayo nga tuladen, aramidan ta inaramid ni Apo Jesus. Uray may sala nga aramid nga naimbang, mabalin nga manginspire ti lubong. No baliktaden tayo mat, mabalin latamat in negative sense, dahita may sa nga saom, nga naiyablat mo nga dakes iti kabsat mo, mabalin nga mangupay ti buong nga grupo. Dahita pa nagbalikas mo nga makaupay, mabalin na nga dadaulan ti ambisyon ti tao. Negative mo dayan. Isugarod nga anadan tayo. Isugarod nga ikarkarigatan tayo. Di may isa nga panagsaom nga hanga maibagay, wano pinutputar mo, mabalin nga mangdadaal ti relasyon, ori ka di agasawa, gapulaang tingiwa mo, ori ka di agkakaaroba, gaputi ngiwa mo nga hanga makontrol ka, may sala nga sao, babalin na nga dadaulan, daya ti negative side na. Ngam ti positive side na mat, may sa nga aramid mo, may sa nga gundaway nga panagpakumbaba, baka agungar ti relasyon, ti panagkakaaruba. Agungar ti relasyon. So kunak nga roden, di may sa nga gayam ko, may sa laki na pakumbaba da ita. Teksam laeng ta anak mo, agurnos ti pamilya yon, haan na kayat. May sa nga tulbek, nga panang text mo laeng ta aggulo ta pamilyan, may sala nga text mo kadakwada, alun unam ta pride mo, apay kami nga nakangin-ngina ta pride mo, At damot tao nga talaga nga naiyanak sa nga nangato lapayag na. At dan sa tao nga kasi talaga nga nakairi-irit pa nagkit-kita na or kit-kita ang mga maibagay. Tangsit.
Kano di may isa lang nga pinakinapakumbaba ka agurnusan ti lubong. Mabalin tayo nga tumulong ti pan nakaisalakan ti lubong. So nga na may mayat mat latata si mana na may mayat mat nga da positive side ti alaen tayo. Imbes nga lablabanam dayjay pagkapsutam kinatangsit sakit tinakem dayjay negative ko mga ibagam kinkabsat mo why not nga baliktadem apresyarem ti aramid na silently tumulong ka nga awan makakitkita silently ala ko maikam ti puso dayjay ayat mo kadakwada baka mo no may salang aramid nga hamo pampanunutan nga agsubli baka may akatultulong ka ti pan nakaisalakan ti lubong karit kanya tayo amin narigat nga aramiden nang runa no ti tao nga masideg kanyam kada ti mananggunda dayta ngay madlaw mo dayta tao nga manglukloko narigat ngam dayta sabali nga tao nga mapakarinaan ti ayat ni Apo Dios dayso nga ti karit na kanya tayo iso nga dayjay ore ka dayta pisom no intulong mo baka ti mulaan mo nga ti impact na karibribo kala ni Apo Jesus masapol ang maregreg ti bunga kun natapno agbunga regreg met tapno agbunga anya ti kangrunaan nga pampanunutan tayo dito kakabsat di pa nangited ti bagay nangruna atata semana anya mati nagdumaan na tatapanawon ti kwaresma mapanti semana kente ordinaryo apa nagbiag tayo jak pa'y nakakonfesar Father alano ikarkarigatam mapangka jak mo nakapastingan Father mabalin nga sukatan tinasayaat nga aramid act of charity adu pa'y laeng dagiti pagkapsutak Father nga jak nga kabailan nga ibatan so papakam iti good works na sayaat nga aramid no magagara dayta good works sigurado iso ti agbalay iso ti agtaray iti sistemam dayem ti awis na ala ni Apo Jesus nagmayat atuladen masapol nga maibayog kas tao nagkitakit ni Apo Jesus kunana di nagkararag di Bantay Olivo apo no mabalin ikatem daytoy nga panagsagaba kunana ngem ti pagayatam ti masurot isa ko na, hindi mapanan dagiti Grego, mapandakitaan ni Apo Jesusen, kunanan, itanok mo ti anak mo, kunana, kaya nangasaon, nakasaganan amatay, nakasaganan amailan sa iti krus, tapaya, tapno agbenepisyo, anya bunga na datayo, Kristiyano. Dahita nga pan nakatay, ti bunga na aging gana tata, mano nga henerasyon aging gana pagpatinggaan ti lubong, laklak amon tayon to. Dagiti sakramento, ti pamakawan, ti pannakabunyag, tinasanto na komunyon, iso ti bunga ti pannakailansana. Kaawis na mo't kada tayo, anya mo ti pagsupapak tayo. Anya mo ti mabalin mo nga itulong kinikabsat mo. Wano, kaano nga timulong ka, nagayat ka, nga awan ti makaamam mo, awan sining-singir mo, awan ti imbak-bakit mo. No kanayunam dayta agbalin nga iso ti sistema ti biag mo. Umasidag dayay puso ken ni Kristo.